ขณะนี้ก็คณะสงฆ์เมืองจันทบุรี ได้มาเต้าโฮมกันอยู่ที่วัดองค์ตื้อมหาวิหาร มีพระหลักแก้ว มหาสุเมธาธิบดี มาเป็นประธาน ครูบาอาจารย์มาหลายพอสมควร วัดองค์ตื้อมหาวิหาร นิมนต์ครับ Rena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā sariyatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ pari pūjayāmi taṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Cetasā vā buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Abhipūjayāmi, tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Vācāya va cetasā vā dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kāle saṃvarituṃ va dhamme. No bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Vācāya va cetasā vā kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kāle saṃvarituṃ va saṅghe. Bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Tattha purimesu catūsu kiccesu idāni puññāvakasā adinnādānā paṭipātitaṃ atthi. Āvaraṇe tīṇi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhāni honti. Saṅgahāraṇā pavāraṇā āharaṇāni pana imassaṃ seemāyaṃ ṭhānamāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ anabhāvo hoti. Utukkhānaṃ nāma ekadā atikkantaṃ ekadaṃ āvasittanti. Evaṃ utu atikkānaṃ utuṇṭhiṭṭhā pana sāsane hemakā gimhāvāsā nānāvāsepi kinnī honti. Ayaṃ vasantā utu asmiṃ utumhi satta uposathā ekā ca pavāraṇā himenā pakkhena ekā ca pavāraṇā divaso sampatto. Pañcamo uposathā ekā ca pavāraṇā atikkantā dve uposathā āvasiṭṭhā. Itimaṃ sabbehi neyyasāmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanaṃ nāma imasmiṃ pavāraṇagghe pavāraṇatthāya sannipatitā bhikkhū etagāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana pavāraṇagghe te asītyuttarā dvesatāti bhikkhū sannipatitā honti. Itimaṃ sabbehi neyyasāmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti seṭṭhānokāsaṃ pubbakicchānaṃ katattā niggahaṇokāsānaṃ pubbakicchānaṃ pakaṭiññā parittā evantaṃ navadīpaṃ pubbakiccaṃ parittaṃ honti. Niṭṭhite pubbakicce satte so divaso catusassī samaggī nāma cattāro yathāssa pavāraṇā paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhugamāpattā saṅghapavāraṇā rahā pañca vā tato vā atirekāpattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ abhisaṅkhitvā ekasamayaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo na bhavissanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vasetabbā koti vassāniyo puggalo cenāti. Evantaṃ pavāraṇākammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ. Yuttarūpaṃ pavāraṇākammassa pattakallaṃ viditvā idāni kiriyamānā pavāraṇā saṅghena anumāditabbā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajja mahāpavāraṇā paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho sammānāvasikaṃ devasikaṃ pavāreyya. Suṇātu me bhante saṅgho, ajja mahāpavāraṇā paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho sammānāvasikaṃ